Txiv laus As Nyiam Hluas tus me ntxhais peb teg nyob rau saum txhab, yog ib zaj neej neeg xaus tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Yog li no, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg, zoo siab hnub no kuv tseem tau rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Yog li no, kuv yuav coj caw tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg los nrog kuv koom tus me niam tsev ntawm no zaj me sab sij huam los yog zaj me neej neeg thaum pib kom txog thaum xaus seb kuv ho yuav coj nej mus tau li cas. Yog li no, tus me phooj ywg twg yog koj nkag los lawm no, thov koj txhob raws mus ua qav ua num es koj los koom kuv zaj me neej neeg ntawm no thaum pib kom txog thaum xaus. Ua ntej thaum kuv yuav los tham zaj me neej neeg ntawm no, kuv thov ceeb toom rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg. Yog koj tsis nyiam mloog tej lus sib daj sib deev ua niam txiv pw saum txaj saum chaw ces thov caw koj tawm mus mloog rau lwm tshooj. Ho yog koj xav hais tias yog ib zaj me lus piav pem laug lub caij lub nyoog xwb, ces thov caw koj nkag los mloog zaj ntawm no thaum pib kom txog thaum xaus. Yog li no, tus me niam tsev ntawm no, koj kuj sau tau koj zaj me neej neeg tuaj rau kuv, koj kuj sau tuaj rau kuv hais tias, thov kuv ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg thov nej zam txim pub rau kuv nawb. Vim hais tias kuv xav hais tias kuv yuav tsis muab coj los tham rau saum tshooj huab cua no, tiam sis kuv tus txiv laus ua khib khib kuv tas zog es hnub no kuv thiaj li txiav txim siab muab coj los tham rau saum tshooj huab tshooj cua no rau ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg tau paub txog kuv lub neej. Nyob li ntawm kuv lub neej, thaum kuv thiab kuv tus niam laus wb tseem ua hluas nkauj nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, kuv niam thiab kuv txiv kuj yug tau wb ob leeg ntxhais, yug tau ob tug nus, los yog yug tau peb plaub leeg me nyuam xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus niam laus wb kuj loj hlob, wb kuj tiav hluas nkauj lawm. Wb lub hnub nyoog tab tom muaj 14 15 xyoos ntawd. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuv tus txiv laus kuj tuaj tham tham kuv tus niam laus wb. Ces nyob li thaum ntawd ces kuv yog tus niag neeg uas pob txha loj zog los yog kuv yog tus neeg muaj nqaij zog, ces kuv lub cev yeej npag thiab kuv yeej loj zog kuv tus niam laus na. Ces kuv tus niam laus no mas nws yoog kuv txiv na, kuv txiv mas me me, ces kuv tus niam laus no yoog kuv txiv. Ces nws los nws tej tes taw kuj me zog kuv thiab nws yeej yog hom neeg me zog kuv, teem taub zog kuv, yog hom neeg caij caij ntawd. Ces kuv tus txiv laus no nws kuj yog ib tug thab ham es ua thab ham ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws kuj tuaj tham tham kuv tas zog na thaum xub thawj. Nws tuaj tham tham kuv ces nws nyiam nyiam kuv tas zog. Ces nws mus hav zoov, nws mus hauj lwm los txog los yeej tuaj tham kuv. Ces nyob rau kuv tus txiv laus no lub siab lub ntsws mas nws yog ib tug neeg siab tawv tawv thiab siab nyob nyob tas zog tua tau neeg. Ces nyob rau thaum no kuv tus txiv laus no kuj nrog kuv niam peb nyob ib zej ib zog, tab sis mas kuv tus txiv laus no nws tsis muaj txiv lawm. Ces nws thiab nws niam nkawd ob leeg xwb, rau qhov tias nws txiv mas thaum teb chaws tawg rog ntawd ces nws txiv dhau mus rau Thaib teb, ces nim no nws txiv dhau mus rau teb chaws Amelikas lawm, tab sis nws txiv twb los laus lawm. Ces nkawd ib niam tub yeej nrog peb ib txwm nyob loj ntawm lub zos no. Ces nyob rau thaum no ces nws tis mus ua thab ham ces nws los txog tsev ces nyob rau xyoo ntawd na ces kuv kuj loj, kuv tus niam laus los kuj loj. Ces peb ib phaum ntxhais ntawd mas peb coob coob, ib phaum ntxhais loj sib luag zos. Ces peb mus ua teb, ces nws los ces nws nrog peb mus ua teb, mus nrog peb mus cog nplej. Ces peb mus cog nplej ib hnub nws yeej tsis nrog kuv tham na, nws yeej nrog kuv cov viv ncaus los kuv cov phooj ywg ntawd tham xwb. Tab sis nyob li ib chim tsaus ntuj ces los ces nws cia li nrog kuv ua ke. Ces nws cia li nyiam kuv tas zog, nws yeej tsis nyiam kuv tus niam laus kiag, yeej xav tsis txog hais tias ntshe nws yuav kuv tus niam laus. Rau qhov tias nws tham tham kuv ces nws yeej kav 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 kuv ces nws yeej tsis pub ib tug hluas nraug tuaj txav ti kuv li. Ces yog hluas nraug tuaj txav ti kuv ces thaum ntawd ces nws ua thab ham ces nws muaj muaj plhus thiab nws ua txiv, nws tsav tsav nws lub hwj chim tas zog na, ces muaj ib tug hluas nraug tuaj tham kuv ces nws tseem muab nws rab phom khoo kuv tus hluas nraug, tsis pub tuaj tham kuv, yog tseem tuaj tham kuv thiab ces nws yuav rho phom luab tus kuv tus hluas nraug kom tuag xwb. Ces nws ua li no ces kuv tus hluas nraug ntshai na, ces kuv tus hluas nraug tsis kam tuaj lawm. Tab sis nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd hais rau kuv hais tias tus tub no es nws yog ib tug tub tawv tawv noj noj taus nyoos tua tua taus neeg es koj tsis txhob tham tham no, koj tham tham los tsam hnub koj lub neej tsis tsheej ces thaum no yog ib qho nyuaj nyuaj rau peb cov ua niam ua txiv. Es koj yuav tsum mam xaiv mam yuav, yuav mus xaiv tus neeg siab loj siab dav siab ntev yuav tau thiaj li hlub koj txiv wb. Ces kuv kuj ua yam li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais. Kuv kuj txiav txim siab tau, kuv kuj tsis tham nws lawm, tab sis mas nws khib khib kuv tas zoj tas zog. Ces kuv mus nram teb los nws yeej soj rawv kuv qab, kuv niam wb mus nram nroog los nws yeej soj rawv kuv qab na. Ces nws yeej hawv rau tej neeg nruab zej nruab zog hais tias hnub twg nws ntsib kuv thiab hnub twg nws pom ib tug hluas nraug caum kuv ces nws muab kuv tua pov tseg. Ces nyob rau thaum nws hawv hawv cov lus no lauj, ces ua rau kuv ntshai nws tas zog, kuv mus txoj kev twg los kuv ntshai ntshai rwg tsam ib pliag ntsib nws. Ces kuv yeej tsis nrug kuv niam li, ces kuv mus qhov twg los kuv niam wb ob leeg ua ke nraim. Ho nyob li ntawm kuv tus niam laus ces nws tseem me quav zog kuv. Ces nws los ruam ruam, nws kuj tsis tau paub ua hluas nkauj na, ces nws tseem nrog me nyuam ua si xwb. Ho yus ces yus loj zog lawm, ces muaj muaj hluas nraug tuaj tham yus ces yeej paub tu cev dua yus tus niam laus lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nws khib khib kuv tas zog ces nws raws kuv rau ub rau no lauj, ces kuv tsis tau luag li. Ces kuv tsis tau luag li ces kuv niam thiaj li coj kuv tuaj mus pem kuv niam peb tus tais laus thiab dab laug lawv. Ces kuv niam wb tuaj ces nws noog tej neeg hauv zej zog hauv ces lawv kuj qhia hais tias kuv niam wb tuaj rau pem peb dab laug lawm. Ces nws chim siab heev ces nws kwv hlo phom ces nws yeej lawv kuv niam wb qab tuaj na, nws lawv kuv niam wb qab tuaj ces ua cas kuv niam wb tsis paub hais tias nws tuaj. Ces kuv niam wb nrog dab laug lawv mus nram kwj ha ces tias dab laug lawv tso ntses ces kuv niam wb txawm mus xyuas lawv tso ntses. Ces wb mus txog nrad na has ua cas pom nws hnav cev niag khaub ncaws thab ham ntsuab ntsuab ho nws kwv rawv ib rab phom ces kuv hais rau kuv niam hais tias, Ua niam, niag Hmoob nrad mas zoo nkaus li yog niag hluas nraug es nyob tom peb zos tuaj tiag. Kuv niam tias, Ua, tej zaum ntshai nws lawv wb qab os. Ces kuv niam wb mus txog nrad ces nws ua heev rau kuv niam wb. Ces nws hais rau kuv niam hais tias, Koj nyuag pog laus ntawm ko na, koj coj no kuv tus hluas nkauj tuaj zais xwb puas yog? Kuv niam hais tias, Tsis yog, yog wb tuaj xyuas dab laug xwb. Ces thaum no ces nws rau phom khuj kuv niam wb no ces wb ntshai nws heev na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab muab tus hluas nraug ntawm no tso cia los yog kuv tus txiv laus ntawm no tso cia, ces kuv yeej xav tsis txog hais tias ntshe nws yuav yuav kuv tus niam laus li na. Ces rau qhov kuv tus niam laus mas nws tseem me me thiab nws yeej tsis tau paub hluas nkauj kiag. Ces nyob rau xyoo ntawd yuav luaj teb ntawd ces kuv txiv tseem hais tias peb lub teb chaws no tsis zoo ua noj ua haus lawm. Ces cia kuv txiv coj peb mus luaj teb rau pog nram qhov lawv hais tias lawv cav xam neej pais tshiab, es kom peb mus luaj teb rau puag nram lawv lub zos puag nrad no. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv niam hais tias kuv niam los tsis tab seeb thiab ces kuv niam tseem muaj ib plab me nyuam thiab. Ces kom kuv nrog kuv txiv mus es kuv txiv wb ib txiv tub es wb mus ua ntej, wb mus luaj ua ntej, es kuv nrog kuv txiv mus deb deb lawm ces thiaj li nrug deb ntawm niag Hmoob ntawd. Es kuv tus txiv laus ntawd thiaj tuaj nrhiav tsis tau kuv lawm, niag hluas nraug thiaj tuaj nrhiav tsis tau kuv lawm, ces kuv txiv peb thiaj li npaj khoom ces peb thiaj mus twj ywm. Ces kuv txiv peb thiaj mus twj ywm thiab kuv tus txiv ntxawm peb thiaj mus twj ywm ces peb yeej tsis qhia nws, nws thiaj tsis paub. Ces nyob rau thaum kuv txiv peb mus luaj teb, ces peb luaj teb tag, ces rau qhov peb mus rau lub zos ntawd mas neeg yeej coob coob tas zog mus luaj teb, ces kuv txiv peb rau rau siab luaj teb tag. Ces kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv nrog txiv ntxawm lawv nyob thiab nrog cov niam tais dab laug lawv nyob nram teb, es kuv txiv rov qab los tsev los seb tsam ib pliag wb mus ntev ntev los kuv niam thiab cov me yau lawv muaj mob muaj nkeeg tej, kuv txiv rov qab los xyuas lawv. Ces kuv txiv tseem los lawm ces cia kuv nyob lauj, kuv nrog kuv tus txiv ntxawm lawv nyob ces kuv txiv los mus tau plaub hnub, hnub tsib kuv txiv rov qab tuaj txog. Ces kuv txiv hais rau kuv hais tias, Ho yau, nim no koj niam laus ces tsis txim txiaj os, koj twb txwv txwv thiab ces cem koj tsis pub koj yuav niag Hmoob ntawd. Nim no koj niam laus ces qi muag nti es tseem mus yuav niag Hmoob ntawd lawm os. Kuv tias, Ua txiv, nws lub niag siab phem phem thiab nws noj noj taus nyoos li es ua cas niam laus ho mus yuav na? Tsis paub li os, koj niam thiab koj pog lawv nyob ces lawv yeej tsis hais li, yeej tsis pom tham, tab sis mas Ua cas muaj ib hmo ces hnov lawv tham lub loos lub loos lub loos ces koj niam nkawd mus xauj ces twb muab coj mus rau pem lawv tsev lawm. No ces thaum no ces kuv tus niam laus no cia li mus yuav kuv tus txiv laus no lawm. Tab sis kuv kuj xav hais tias kav liam puas chawj yuav lawm los kuv yeej zoo siab hais tias puas chawj nws yuav los nws yuav nws, tej zaum yog nws tus poj niam lawm ces tej zaum nws yuav hlub hlub es tej zaum nws yuav tsis ua yam li nws ua rau kuv. Ho yog kuv es kuv tham tham hluas nraug es khib khib nws, nws thiaj li pheej nqa phom khoo kuv xwb. Tej zaum kuv tus niam laus no nws tsis tau muaj hluas nraug ces tej zaum nws yuav tsis khoo thiab tej zaum nws yuav hlub hlub kuv tus niam laus no. Kuv yeej tsis nco qab hais tias tej zaum nws yuav tseem chim ntsoov txoj kev os nim no kuv tsis kam yuav nws rau hauv nws lub siab lub ntsws los txog niaj hnub no. Ces nyob rau thaum no ces kuv txiv tuaj txog ces kuv txiv peb rov qab mus luaj ib qho teb pob kws. Peb mus luaj tau peb hnub plaub hnub ntawd los ces nom tswv tuaj saib. Ces nom tswv ho tias lawv tsis pub peb luaj teb thiab lawv tsis pub peb nyob rau lub zos no, lub zos ntawd. Ces kom peb rov qab los mus tsev no ces kuv txiv peb thiaj li ua li cas los tsis tau nyob kiag li lawm. Ces kuv txiv peb thiaj li tu nra tu ub tu no, peb thiaj li rov qab khiav ntawm lub niag zos peb mus luaj teb ntawd rov qab los rau pem zos no. Ces peb los txog tsev lauj, neeg twb luaj teb tag, teb daj rhuv lawm, ces kuv txiv peb rov qab mus luaj ib qho teb nyob rau ntawm peb sab ntug tsev sab tid. Ces kuv txiv peb mus luaj teb, ces kuv tus niam laus tseem hais li no rau kuv, kuv tus txiv laus ho hov txuas, ces kuv tus niam laus tseem hais li no rau kuv: Ua cas txiv laus thiab no nej twb sib sib ua nkauj ua nraug, es txiv laus twb khib khib koj, es cas txiv laus tsis yuav koj, txiv laus ho yuav kuv? Kuv tias, Ho yus, koj tsis txhob hais li ntawd os. Txiv laus peb yeej tsis tau ua hluas nkauj hluas nraug, tsis txhob hais li ntawd. Koj twb yuav tau txiv laus lawm es koj xav hais tias kuv yog niam hluas tiag tiag es koj pheej hais dab tsi koj rau kuv na, tsis txhob hais lo lus ntawd koj ntxiv rau kuv lawm, kuv tsis xav hnov. Ua cas koj twb yog kuv tus niam laus es nws twb los ua kuv tus txiv laus tiag tiag es koj tseem muaj lub siab khib es koj tseem hais dab tsi koj rau kuv na, koj txhob hais li ntawd rau kuv. Ces kuv tus niam laus tseem ua twj ywm lawm. Ces kuv tus txiv laus thiab kuv tus niam laus nkawd no, nkawd kuj sib yuav tau ib lub xyoo ntawd. Ces xyoo tom qab no muaj ib tug Hmoob tuaj tham tham kuv, ces kuj nyob deb tsawv ntawm peb lub zos ntawd thiab. Ces nws tham tham kuv ces nws nyiam nyiam kuv lauj, tiam sis mas kuv tus txiv laus ntawd mas nws lam yuav kuv tus niam laus tab sis nws tseem khib kuv tas zog. Nws yeej tseem khib kuv, muaj hluas nraug tuaj nrog kuv tham mas nws yeej khib kuv mas nws yeej ua qhov muag dub nciab rau kuv xwb. Rau qhov kuv tus txiv laus ntawd mas lawv lub tsev nyob ntawm kuv niam peb qaum tsev ntawd pem toj zog xwb. Ces muaj ib tug Hmoob tuaj nrog kuv tham mas nws niam ua tus muaj muaj hauj lwm mas nws niam nkag plaws plaws tuaj rau nram kuv niam peb tsev. Tuaj nrog kuv niam lawv tham ub tham no nrov nrov kom kuv tsis zoo tham kuv tus Hmoob ntawd. Ces kuv tham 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 kuv tus Hmoob ntawd tau ib lub hli tom qab no, ces kuv tus Hmoob ntawd nws kuj hais rau kuv hais tias li cas los nws yeej yuav kuv xwb. Ces kuv los kuv kuj nyiam tus Hmoob ntawd, kuv niam thiab kuv txiv los kuj hais rau kuv hais tias, koj tus Hmoob no txawm koj yuav los yeej ua nyog neej lawm nawb, es yuav los yuav. Kuv niam thiab kuv txiv kuj hais ntawd rau kuv, kuv los kuj xav tias tej zaum nws yog ib tug neeg zoo, ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias yus tseem tsis ua nyab hnub no los tag kis yus yeej ua, yus tsis yuav hnub no los kaj ntug tag kis yus yeej yuav, yus yeej nrog yus niam yus txiv nyob tsis tau txog hnub kawg. Li cas los yus yeej tawm mus ua yus ib lub neej es yus lub neej thiaj tsheej. Ces kuv tau xav li no, ces kuv thiaj li txiav txim siab yuav kuv tus hluas nraug ntawd. Ces kuv yuav kuv tus hluas nraug ntawd tau ob xyoos, ces kuv tus hluas nraug, kuv tus txiv ntawd tseem hais rau kuv hais tias, nyob pem peb zos los tuaj ua teb rau nram kuv niam lawv zos xwb, ces kom wb los ua ib lub tsev nyob ze ze kuv niam lawv es thiaj li tsis tau mus ua teb deb deb. Ces kuv tus txiv thiaj tau los ua ib lub tsev nyob ze ntawm kuv niam lawv tog tsev ntawd, ces kuj los nyob ze rau kuv tus niam laus thiab tus txiv laus ntawd tsev thiab. Ces rau qhov tias kuv niam lawv lub tsev mas nyob nram hav no, ces kuv tus txiv laus lawv lub tsev nyob pem toj, tab sis kuv tus txiv wb los ua lub tsev fas roob tom ntej zog lawm, nyob deb tom ntej zog, tab sis yeej nyob kiag ua ib koog tsev ua ke ntawd. Ces kuv yeej tsis nco qab xav tias ntshe kuv txiv laus yuav muaj lub niag siab phem lim hiam li ntawd yuav pauj kua zaub ntsuab rau kuv kiag. Ces thaum no ces kuv tus txiv laus nkawd sib yuav tau yim lub xyoo lauj, ho li ntawm kuv tus txiv wb ces sib yuav tau xya lub xyoo lawm. Ces peb mus ua liaj ua teb ua ke los zoo nkaus nws khib khib kuv tas zog. Mas kuv tus txiv wb cog nplej rau kab twg mas nws txhob txwm los cog kab ntawd mas nws tham ub tham no mas tham nrov nrov tas zog mas nws tab hais tias thaum ub mas nws tau tham ib tug hluas nkauj nyob hauv peb lub zos mas nws niam tau txiag tau deev tau aim npaum ub npaum no. Tab sis nws yeej tsis tuav kuv lub npe thiab os, tab sis mas kuv yeej paub hais tias nws hais kuv, tiam sis tej no tsis muaj tseeb, tsuas yog hais tias nws lam hais xwb. Nws muaj plhus es nws lam hais, nws lam tsav nws lub ntsej muag es nws tsav hwj chim nws lam hais nws xwb, tab sis tej no yeej tsis muaj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces twb tau kiag 14 xyoos lawm na, ces peb yeej nyob nyob lub zos ntawd tau 14 xyoos. Kuv tus txiv los nrog kuv niam lawv nyob ntawd tau 14 xyoos, ces kuv tus niam laus thiab tus txiv laus ntawd nkawd kuj tau muaj tsib tug me nyuam lawm. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv wb ces wb me nyuam tsawg tsawg, ces wb muaj peb tug me nyuam xwb, tab sis nyob li ntawm kuv tus me ntxhais hlob ces kuv muaj ob tug tub ib tug ntxhais. Ces kuv tus me ntxhais hlob ntawd ces twb muaj kiag 9 xyoos, twb yuav nto 10 xyoo na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb nyob ua ke xwb, niam laus peb yeej mus pauv dag pauv zog ua ke, ua liaj ua teb ua ke. Ces kuv yeej tsis nco qab xav tias ntshe kuv tus txiv laus yuav pauj kua zaub ntsuab rau kuv, vim hais tias yus ib txwm los nyob ua ke ntawd yeej noj sib hlub haus sib ce lawm. Ces ib hnub niag peb mus no dob nplej, peb mus dob nplej ces txawm hais tias no niam laus nkawd tshuav wb ob peb tug zog thiab wb pauv tau ob peb tug zog lawm ces hnub ntawd wb yuav cog nplej, wb yuav mus dob nplej, kom niam laus nkawd nrog wb mus dob nplej no ces peb thiaj li npaj ces peb mus dob nplej no. Peb mus dob nplej ces kuv peb tug me nyuam ces yeej loj tag lawm, ob tug me yau los yeej loj tag lawm, ho tus me hlob ces kuv tus ntxhais hlob twb muaj 9 xyoos lawm. Ces ob tug yau ces tus yau yau ces twb muaj 5 xyoos ntau lawm ces tsis noj mis lawm ces cia lawv nyob hauv tsev. Ces nyob rau hnub ntawd ces ntuj los los nag na, ntuj los los nag ces peb yuav mus dob nplej. Ces peb noj tshais tag ces peb tseem mus dob nplej rau qhov tias no kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus nus ntxawg lawv mus mus pem txoj kev mus pem teb ces kuv tus nus ntxawg tseem pheej mus cuab ces nws pob tawb piv na. Ces nws ua tau ob lub pob tawb piv ces nws tseem muab coj mus cuab rau pem na, tsaus ntuj ces nws cuab, tag kis nws mus suav ces nws pheej ua li ntawd. Ces peb mus los peb mus peb yeej ua ib pab ib pawg, peb sawv daws ntim su peb yeej mus ib ke nkaus nkoos. Tab sis peb mus txog rau pem lub niag qub zog zos laus na, lub zos laus ces muaj cov hav pab dawb pem ces no kuv tus nus ntxawg tseem hais tias, Ob, ua cas kuv lub pob tawb mag ib tug piv lawm no ces nws tseem tso plhuav nws kawm rau ntug kev ces nws tseem hais rau niam laus tias, Es yog ntawd ces koj niam, koj ev kuv lub kawm no mus ua ntej, koj niam hluas thiab txiv hluas lawv mus ua ntej, es kuv nrog dab laug mus suav pob tawb piv tso kuv mam li tuaj no ces nws hais li ntawd ces niam laus tseem ev nws lub kawm ces peb mus ua ntej rau tim teb lawm. Ces peb mus ua ntej tim teb ces peb yeej tsis nco qab. Ua cas peb mus dob dob nplej ib me pliag ntshe twb ze thaj tsam li ntawm 9 moos 10 moos lawm. Ces ua cas ho tsis pom nws tuaj. Ces ho pom kuv tus dab laug tuaj ces nws tuaj txog ces tias, kuv tus niam laus thiaj li hais rau kuv tus dab laug tias, Es koj tuaj es yawm yij ne, yawm yij mus twg lawm? Yawm yij nqa ob tug piv ces yawm yij rov qab mus nram tsev lawm, yij tias ntuj los los nag, yawm yij mus nqa phom thiab yawm yij mus rau khau raj, yawm yij mam li rov qab tuaj. No ces peb dob dob nplej hnub ntawd ib hnub peb noj su los tsis pom nws tuaj li. Lub hnub qaij nroos los tsis pom nws tuaj li ces peb dob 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 ces peb los mus, ua cas twb 3 moos hnub twb qaij loo lawm, ces mam li pom nws kwv rab niag phom thiab rau khau raj nrov kig kaug kig kaug kig kaug kig kaug tuaj txog pem tsev teb. Ces nws tseem tuaj nug cov me nyuam yaus hais tias, Lawv dob nplej qhov twg? No ces me nyuam yaus tias, Lawv dob nplej nram qab roob nrad. Ces nws los ces nws hais rau niam laus tias, Koj niam, kuv tuaj lig lig lawm ces kuv tsis nrog nej dob nplej es kuv yuav mus laij hav zoov, kuv yuav mus zov qaib qus. No ces nyob li lub sij hawm ntawd ces twb yuav tsaus ntuj no ces kuv tus niam laus tseem hais rau nws hais tias, Mus los koj mus koj mas, koj mus ib hnub no es koj tsis tuaj li es wb twb pauj tsis tag zog li es koj mus ces koj mus koj, tag kis mam rov qab tuaj pauj dua. Nws niam hais rau kuv tus niam laus tias, Es twb yog kuv mus txog tsev ntuj los los nag kom sia kuv tsis tau ntaub kwv kuv thiaj tsis tuaj. Es ntuj tu nag yav tsaus ntuj no lawm es kuv thiaj li rov qab tuaj. No ces nws thiaj li mus laij hav zoov lawm ces peb dob nplej txog 4 moos ces peb tso zog peb los mus tsev na. Ces peb los mus txog tsev ces kuv los nkag nplho rau hauv tsev ces kuv tus me ntxhais ces pw tib pob tim txaj nrhab ceg kus xwb na. Ces nrhab ceg kus ces kuv thiaj hais rau nws tias, Ua, me ntxhais, ua cas koj ho pw tim no? Ces nws tias, Niam, nej mus lawm es no yawm txiv tuaj es yawm txiv rov qab los pem teb los es yawm txiv cia li los muab kuv nim no aiv saum txhab. Kuv tias, Ua, es ua cas ua ntawd na? No ces kuv thiaj li qaws hlo kuv tus me ntxhais daim tiab saib. Ces nws sib zog muab kuv tus me ntxhais ua ces kuv tus me ntxhais tej me chaw mos lub me paum ces tawg tag li. Niag ntsej muag lim hiam ntawd mas lim hiam tiag tiag. Kuv tus txiv laus ntawd lub niag siab phem ces lim hiam ntaiv ntuj tiag tiag li. Ces kuv mam li nug kuv tus me ntxhais ces nws hais rau kuv hais tias, Niam, nej mus lawm ces nej mus ntev loo. Ces ntuj twb tu nag, lub hnub twb tawm siab siab lawm. Ces pom yawm txiv nqa ob tug piv los ces yawm txiv tseem nqa ob tug piv los rau peb ces peb no sib txeeb sib txeeb ob niag piv. Ces me noob nkawd sib txeeb sib txeeb sib txeeb ob niag piv ntawm yawm ces yawm hais tias, hais rau kuv hais tias kom kuv cia yawm aiv kuv, es yawm muab ob tug piv no rau kuv ob tug me noob ua si. No ces kuv tsis kam ces kuv tias, Kuv tsis kam no ces peb tus maum aub pw ntawm ntug cub ces peb tus maum aub no pw ntawm ntug cub, maum aub yaim yaim nws ko taw ces kuv tus yawm txiv cia li muab peb tus maum aub ntawd aiv ntawm ntug cub ces muab maum aub aiv aiv tas ces peb tus yawm txiv cia li los tias nws muab kuv aiv no ces kuv ntshai ces no kuv khiav mus rau pog saum txhab. Kuv thiaj li muab tus ntaiv tuam, kuv thiaj khiav nce mus rau hauv txhab, kuv thiaj qhib qhov rooj txhab nce mus hauv ces yawm txiv los qhib tau ces yawm txiv cia muab kuv ua hauv txhab xwb os niam. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias, Es yawm txiv ua pes tsawg teg ho zoo li no tag? Ces nws quaj quaj tas zog ces nws hais rau kuv hais tias, Niam yawm txiv, yawm txiv muab kuv ua ib teg tag ces yawm txiv hnav hnav tau ris ces yawm txiv rov qab muab kuv ib teg dua ces mob mob es kuv hais yawm txiv tias kuv quaj nrov tas zog ces kuv ob tug me noob nyob sab nraum no ces kuv ob tug me noob ces quaj qw quaj qw sab nraum no thiab os niam. Mas yawm txiv muab kuv ua peb teg saum txhab mas mob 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 kuv twb nqis tsis tau li. Yawm txiv muab kuv ua tag yawm txiv muab kuv tsaws los pw no kuv twb nqis tsis tau, yawm txiv muab kuv tsaws pw tim txaj no ib hnub no. Ces kuv sawv tsis taus li, yawm txiv mam li nqa phov, yawm txiv mam lawv niag qab tuaj pem teb lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv chim heev lauj, ces kuv tus txiv tseem los cab nyuj nram teb, mam li cab nyuj los tsev ces ho yog twb tsaus ntuj zuag ces kuv tus txiv mam los txog ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias zoo li no lawm seb koj txiv koj hais cas no ces peb thiaj li, kuv tus txiv wb thiaj li mus hais rau nais npab, mus hais rau nais npab thiab mus hais rau tswv zej tswv zos kom pab tuaj nrog xyuas tuaj nrog saib wb tus me nyuam ntawd. Ua cas nws lub siab yuav phem lim hiam ua luaj li es wb yug los npaum li nws yug, es mob wb siab npaum li mob nws siab, lwm leej lwm tus ua ntshe nws tseem yuav hais, ua cas nws ho yuav ua li ntawd rau wb tus me nyuam. Es wb los nrog nws nyob, wb txawm los nyob ze nws qab vaj tsib taug los wb twb tsis tau mus thov nws noj nws haus, wb twb tsis tau nqa tais nqa diav mus qee nws ib tais los ib diav qhov twg, es cas nws ua dab tsi ntawd rau wb. Wb thiab nws no twb tsis lawm leej twg, es yog tias lwm tus ua es nws tseem yuav hais, es mob wb siab los npaum nkaus li mob nws siab na, ua cas nws tseem tab meeg ua li ntawd rau wb tus me nyuam thiab. No ces ib pliag zoj ces nais npab thiab tswv zej tswv zos lawv cov koom luag lawv thiaj tuaj saib. Lawv tuaj saib ces lawv thiaj li muab kuv tus txiv laus no, nws cav tag kis ces nws cav los tib tug nyuag muaj plhus ntxiag, nqa ib tug niag qaib qus los muaj plhus ntxiag. Ces lawv thiaj nyob nram ntug zos ces lawv thiaj muab nws pav nkaus, ces lawv thiaj noog nws thiab lawv thiaj muab nws xwj. Ces thaum no ces nws mam li qhia li no rau lawv na. Nws mam li qhia rau lawv hais tias qhov nws ua rau nws ua kuv tus ntxhais ntawm no ces yeej tsis yog hais tias nws txhob txwm ua, tab sis mas nws pauj kua zaub ntsuab xwb. Nws pauj kua zaub ntsuab qhov es thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob es kuv niam xyeej nws thiab kuv niam tsis kam yuav nws. Es nws niam raws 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 kuv qab roob qab hav du tag, nws niam soj soj kuv qab kev du tag es kuv niam tsis kam yuav nws. Es nws txhob txwm los pauj kua zaub ntsuab saib puas mob kuv lub siab, es nws thiaj txhob txwm los pauj kua zaub ntsuab li ntawd rau kuv tus ntxhais. Ces qhov ntawd ces tus ntxhais yeej tsis muaj kev txhaum rau nws mas, tab sis mas tsuas yog nws pauj kua zaub ntsuab ntawm qhov thaum ua nkauj ua nraug nyob es kuv niam tsis hlub nws. Es nws niam yog tus hlub kuv tshaj plaws es kuv niam tsis hlub nws, es kuv niam los hlub kuv tus txiv. Es kuv niam plhws kuv tus txiv zog rau hauv kuv lub siab, puas paub hais tias nws niam los ua neej tas li no tau npaum li no lub xyoo. Es nws niam ua neej ntsia ntsoov kuv xwb, es niam mob nws lub siab lub ntsws npaum li cas. Es nws niam puag kuv tus niam laus npaum li cas los niam pauj tsis tau qhov nws chim siab rau kuv li, vim hais tias nws tsis tau kuv los ua nws tus poj niam. es nws thiaj paub kom tag nws txoj kev chim siab thiab nws paub kom tag qhov kua zaub ntsuab nws chim tshaj plaws qhov nws tsis tau kuv. Thiab nws niam raws kuv npaum li ntawd, nws niam tsis tau kuv lub me cev ntaj ntsug los lub me cev nkauj xwb ntawm no ib zaug nyob rau hauv nws lub neej. Es nws thiaj li xav hais tias nws txhob txwm ua li no rau kuv tus me nyuam seb puas mob kuv lub siab ib yam li thaum nws mob siab rau kuv. Kuv tus txiv laus ntawm no ces lub siab phem lim hiam tiag tiag, lub siab ces ntais ntuj tiag tiag. Es hnub no kuv thiaj li xav hais tias chim siab dhau lawm, kuv yuav muab tham coj los rau saum tsooj huab tsooj cua no rau ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg kom paub txog kuv tus txiv laus no lub siab phem lim hiam ntais ntuj npaum li no. Es yog li no kuv zaj me neej neeg ces muab tham los xaus li no xwb. Es yog li ntawd kuv ua tsaug rau tus me niam tsev ntawm no, koj tseem sau tau koj zaj me neej neeg tu tu siab ntawm no tuaj rau kuv ua tus tham thiab kuv zoo siab ntau. Es yog li no kuv Maiv Yaj Lauj zoo siab ntau, es Maiv Yaj Lauj mam li rov qab ntsib nej dua rau txoj txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug.